Hey, hey, bhai. Chhar dibi na. Let him go na. Bantu khulabo. Chabe, chabe, mar nakha dam. Maribo? Ha? Ki maribo niki mohan ke? Ina nakuribi na, tokan. Moi mara no, takan ni maribo. To kile maribo? Kotha nokore na, kotha kora. Kun ase nohoi? Ki hoise? Who are you? Moi yate la ase de. Ha? Tokan ena harassment nakuri manu ke. Ako, ai, chana. Don't ask, don't ask, don't ask. Why? You don't have the right to ask me. Why? Apni khan laga area ase na? Area nohoi, tahan la. Rukhibi, police matibo. Nagaland. Actually, we are sorry. No, no, no. Hey, I will call police, okay? Actually, we are sorry. Who are you? Kile modu khai na manu ke harassment kuri ase rasta te? To tokan kun ase tokan? Eneka hudibole allow nai. Eneka hudibole allow nai. Dimapur manu khan, sob manu huni lobi. Etu ekta message ase, sob karne ase de. Sabi, Dimapur de ajikali, ami Dimapur pra Tinsukia ja time te, ma, Saturday rati de na, this, etu Saturday rati de, moi ja time te sabi na, pasta chokra etu sabi. Modu khai kena ase na, drugs khai kena ase, guti khai kena ase, najane de. Manu kun up down kuribo, tai khan ke dhuribo, khudibo, kot jai ase, ki ase, aru manu jawab na dise koile, tai khan ke dhamki dibo, maribo. To, unluckily, ami lote bi etu incident hoise. To moi pra, tokan kun ase, ena hudise. Ha, to takan jhagra kora shuru hoise. Moi ke chari dia pichete bi ekta manu ke misa misi bag tani kena ticket ase, etu hoise. Aro etu upor te moi jai kena, "Ei bhai, ena chari dibi na, tahan ke jabo dibi. Apni khan video to sabi bhal pra. Ha, let them go." Ena koise, tahan pora likha manu ase na, etu karne moi ena koise. To tahan, "Banduk ulabo, sala," ena, "Banduk ulabo," ha, ena koi ase. Aro ahi kena moi ke koi ase, "Jai jabi, naile mar khabo, maribo." To moi pra, "Kun pra maribo? Kile maribo?" Ena hudisile, "Tahan pra maribo." Are, station etu, station train la flyover ase na, flyover te thaki ase pasta chokra. Moi pisote last te tahan ke hoise to, tahan police ase, tahan kile ena manu ke harassment kuri ase, aru modu khai kena. Etu karne, etu khan jaga te bi police khan checking kuribo thakibo lage. Moi police ke bi jai kena matise, police to bhal ase, direct aise. Police aha time te tahan police ke dikhi na polaise. To police pra bi moi ke koise, etu khan manu bishi ahi thake yate, guti khai kena, etu khan drugs kha manu ase, ena koise police pra. Police pra koise, mohan ke saile polai jai. Hoile bi tate phale bi etu flyover la niche te bi thakibo lage. Ami lote ena hoise, moi jawab dia karne, moi ke takhan olop phutani kuribo para nai. Hoile bi dursa manu. Etia apni khan kobi, moi galti koise na biya korise na? Ami aji ene awaz na uthaile takhan dursa din bi ene manu khan lot kuribo, kamjor manu khan lot na. Aro nam biya hobo, ulta, manu khan dur dur pra ahibo, Nagaland te ene kore, koina Naga manu la nam biya hobo. Ami khan Nagaland te thakile bi morom to ase. Ha, Nagaland la nam bodnam hoi jabo. Eh, sala station jaisile, eneka ena pasta chokra tate la local Naga manu para moi ke ena harassment kurise, hudi ase. He, police bi nohoi, TT bi nohoi, modu khai kena ena hunda to. Aro hudi kena manu jawab na dile mare, pistol ulai dibo, pistol ulai na maribo, ena koi ase. Moi bi kali olop to bhoi lagi dise. Pistol ulabo koi kile ajikali guli mara mari system choli ase, to bhoi lagi dise. Etu karne video banaise, morom para share kori dibi.